Mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Muri kumwe na Jerome Kazabukeye nk'uko bisanzwe. Uno munsi rero ngira tuganire ku bintu benshi ngira ngo sinzi ingene muhava muvyumva, ariko ni ibintu nanditseko ahantu hari aho nanditse ku mazirantoke n'umwanda mutoya. Uze gukurikirana gushika ku mpera y'ino video, uraza kumva ico nashatse kuvuga, ni kugira ngo nawe ugize commentaire umenye neza neza ido n'ido ryavyo. Rero jewe mu minsi yahera naranditse, nibaze ngira ngo haraciye nk'imyaka 2, ndandika ku mbuga ngurukanabumenyi. Inyuma y'amatohoza nari nagize, nari navuganye n'abantu b'abahinga bize cane cane ibintu vya chimie. Ntangura kwiyumvira mbere yo kubabaza, ndiyumvira ku bintu bijanye n'umwavu w'ikizungu, urya mwavu batubwira ko ari umwavu w'ikizungu. Je nariyumviriye nti mbega vyoba ari ibiterwa batera ahantu, vyoba ari ivu ry'ahantu kanaka bimba bakatuzanira, ko mbona ari ibintu biboneka cane, ivyo bintu biva hehe? Niko rero kugira ubushakashatsi rero nca ndasanga ko hashobora kuba, nkiriko ndakora ubwo bushakashatsi havuga ngo hashobora kuba ari amazirantoke bahingura bakazana muri Afrika tukabigura, gutyo imirima yacu ikabona kwera. Ariko kimwe conyene mubanze mwiyumvire, mu myaka yahera iyo abazungu batari bwaze, abantu nta buzu bwa sugumwe bari bafise. Rero bituma aho babonye abantu baca mu mwonga bakituma, nyene hama ugasanga ivyamwa mw'ishamba nirya nawe, ugasanga haratotahaye, mu mashamba aratotahaye. Kubera iki? Murumva nyene zaba inka, baba abantu bose ku mitumba, ku misozi, barituma mu dushamba hirya no hino, kandi amashamba yari akihari. Ariko uko iterambere ryaje niko twabonye bavuga bati nukubaka utuzu twa sugumwe, bakavyubakira ku metero 10, 20, bivanye n'isi y'ahantu, ugasanga bariho bimba ngira ngo n'izirenga, ibinogo binini binini, bagashiramwo amazirantoke, bagashiramwo umwanda mutoya ariyo masobe, hama gutyo isuku rikaba ryiza hano muri Afrika, nta minuko, nta kintu na kimwe, ariko tukaguma tugura ifumbire iva hanze, iva hanze, iva hanze. Rero naciye ngira rero ubwo bushakashatsi, hama rero ndumva ko no mu Burundi hariho umugambi wavyo, umugambi wari kubera ku Buterere, wari wagizwe n'umuntu bita Kabushemeye. Ubwo abavyibuka vya 93, 94 muri ziriya ntambara, yoba yarasiwe mu gisagara ca Bujumbura. Kabushemeye bavuga ko ari umuntu w'incabwenge cane gose. Ku Buterere rero yari yavuze bati reka tufate amazi n'imyanda bivuye mu gisagara ca Bujumbura tubitandukanye, amazirantoke aje ukwayo, ibintu vy'amazi n'ibindi bishobora kuvamwo iryo fumbire bije ukwavyo. Barahakoze rero bagira urugomero, rero yapfuye atabihejeje. Ni ukuvuga harabuze n'uwundi muntu yoba abizi ngo abibandanye. Rero je ndiko ndarondera amakuru, rero niho nabaza abo bantu b'abashimiste nababwiye, bakambwira bati harya muri rya fumbire amazirantoke arimo. Ati iyo bita ire yoyo ni nkayo gusa. Ati ire na masobe, mu gihugu kibanyi bavuga inkari. Naravyanditse mu amazirantoke nayo n'amavyi mu rurimi rutisoneye, ariko reka tuvugishe indimi zisoneye, amazirantoke hamwe n'umwanda mutoya. Ivyo rero maze kubaza abahinga, bavuze yuko ire hari urine, amasobe. Rero twebwe rero turaja ngaho tukayata, ariko. Turiko twica isi yacu, tuzana imiti y'abazungu, ariko aho baba bashizemo ibindi bintu, ariko twebwe twoyihingurira. Dushobora gukuramo inganda canke amahinguriro akora umwavu w'ikinyafurika. Aya maziranoke yacu twirirwa turimbira ku metero 20, hakaba ishyirahamwe rigakuramo karya kanuko, hama bagakuramo ifumbire ryiza cyane. Ca wibaza rero nk'ishuri rifise abanyeshuri 600 canke 2000 abaho mu mashuri afise internat, wibaze nk'ikambi y'igisoda canke y'igipolisi canke abantu baba bahuriye hamwe ari abantu benshi nko mu mashuri. Mwibaze rero hariho ishirahamwe riza riraza rikayavidura, rikayatwara ahantu, canke ajya mu gisagara ca Bujumbura canke n'ahandi mu bisagara vyo muri Afurika, aba bayegeranije bakayakuramwo iyo fumbire. Mwibaze rero ingene vyohava bigenda, twokwimbura ku buryo ngira ngo ata muntu n'umwe yosubira gusumira hanze. Rero narabajije abantu bamaze kuja mu Bushinwa, baravuga bati hariya amazirantoke barayakanariza akagenda ahantu aho, bagaca bahingura. Hoho baba bafise ubuhinga bukomeye cyane. Ati n'umwanda mutoya rero hariya abahungu, abagabo bahagarara, no mu bakobwa barafite ukuntu bigenda, bikagenda vyivanguye ku buryo baza gukuramo ya mafumbire twita urée, hama bagaca badandaza. Ejo ukumva ngo igihugu c'Uburusiya ngo catanze ngo ifumbire amatoni n'amatoni. Ayo matoni tukumva umengo ni ikintu gihambaye cyane, ukamengo si ya maziranoke yacu natwe dushobora kwihingurira. Rero jewe sindi ngaha ngo mvuge ngo naravyize cyane, narize ubwo buhinga, ariko Imana ishimwe yuko hari abantu bagiye bavyumva. Reka ndabahe nk'akarorero nka ISTEEBU na ISABU y'i Burundi, baciye bagira ivyigwa babibonye ku mbuga. Bashobora kuba babibonye, hari umuntu yabibonye uko ariko ndavyandika ku mbuga ngurukanabumenyi, baca baragenda baragira ivyigwa, basanze ivyo bintu navuze vyose ari vyo. Ayo maziranoke n'umwanda mutoya, basanze vy'ukuri ari ibintu vyimbuka, ariko ahantu bipfira bakanka kubishyira mu ngiro ngo bayayegeranye ngo babikoreshe, niho nanje ntashobora gutahura neza. Urumva hari ingufu nyinshi zaba banini nababwira muri ya mavideo, usanga bafise amafaranga ariko badafise kwiyumvira ku buryo bwo hejuru. Ugasanga rero nk'abantu bahora batwara amafaranga bavuga ngo bagiye kurangura ngo hanze bazane ifumbire, bumvise yuko rigwiriye rihingurirwa hano muri Afurika, bagaca bumva umengo inyungu zabo ziragiye kunyagara. Ugasanga rero n'amategeko natorwa. Ariko abahinga muri ngaha muriko murankurikira, mubishikirize abatware bavyigiye ko barabe yuko bogera nk'amashuri nk'atanu yo mu gihugu cose, akagira bakayagirira ko ivyigwa, bakaraba yuko iyo fumbire yabo ishobora guhingura ivyo bashobora kubagaburira. Vyoba vyiza rero babikoreye ko, kandi nanje noryoherwa cane natanze iki ciyumviro hama kigaheza kigakorerwako. Rero nshuti bagenzi, nta vyinshi niko ndabarambira. Ufise commentaire ayandike, ariko ntimugende mutagize s'abonner, kuko nimwamara kwiyabonesha mugaklika nuko kakazogera, muraheza mukazoza murabona ivyo ndiko ndabashirirako. Numva nyene twobandanya tuganira vyinshi cane. Mwebwe ni mwebwe nziga koko mushobora kuba mwoduza ino chaîne ikabonwa n'abantu benshi. Murakoze cane. Yari Jerome Kazabukeye, naho ubutaha.